Raadios kombeks siis kuuviia meenutan siis, et kui peaminister käib rääkimas oma nägemusest ja koalitsioonivõitudest, siis vastukaaluks tulevad oma nägemustest ja lahendustest rääkima ja ka loomulikult koalitsiooni puudustest opositsioonierakonnad. Ja täna oleme koosseisus Anastasia Kovalenko-Kõlvart Keskerakonnast, tere. Tere. Priit Sibul Isamaast, tere. Tere päevast. Tanel Kiik on sotsiaaldemokraatide esindaja, tere. Tervist. Ja Anti Poolamets esindab EKRE, tere. Tervist. Ja mina olen Mirko Ojakivi Vikerraadiost. Reporteritund. Aasta algas parlamendis kerge ehmatusega, räägime siis alustuseks sellest, mis siis juhtus, kui ühel esmaspäevasel päeval rahanduskomisjonis avastati, et kiirkorras toimunud hasartmängumaksu seaduse muutmise käigus on siis tehtud tehnilist praaki ja nüüd on siis Kultuurkapitalil millalgi maikuus tekkimas olukord, kus mitu miljonit eurot on raha vähem, mida siis jagada ja ennekõike siis kahju kannatavad spordi- ja kultuuriinimesed. Priit Sibul, on teil infot, kas see laekumata raha kuidagi ikkagi jõuab sinna Kultuurkapitali ja spordi- ja kultuurirahvani või maksavad nemad selle Tanel Teini initsiatiivil loodud seaduse negatiivsed mõjud kinni? No seda on ikka keeruline ette kujutada, kuidas vabatahtlikult neid makseid tegema hakatakse ja ma ei räägi ju nendest ettevõtetest, kes on börsil, eks, et väga palju erinevaid neid organisatsioone on, kes nende hasartmängumaksudega tegelevad ja nende juured pigem lähevad sinna Venemaale ja Valgevenesse ja nende siirasse tahtesse panustada Eesti kultuuri või spordiellu või eelarve täiendamisse. No ma ütlen ausalt, ma julgeks sügavalt selles kahelda, nii et ma kahjuks arvan, et selle apsu, mida koalitsioon ja ennekõike siis eelnõu eestvedajad tekitasid, see tuleb tõenäoliselt kinni maksta Eesti maksumaksjal. Anti Poolamets, teie ühes EKRE fraktsiooniga olete teinud suisa kuriteoteate. Mida te kahtlustate? Me tahame teada, et kas see viga oli tahtlik või oli ta selline, nagu koalitsiooni omad väidavad, et juhuslik. Aga seda saab ainult kontrolli teel teha, sest poliitikud ei pea üksteist nii sinisilmselt usaldama. Keegi ütles, et pole midagi ja läheme edasi. Ja ma tegelikult kujutan ette, kui see oleks EKRE või ka Isamaa osalusega valitsuses olnud, siis oleks nõutud kõikide persoonide tagasi astumist, keda vähegi võimalik. Praegu öeldakse, et juhtus nii ja läheme edasi ja ikka parandame ära. Süüdi on kõik. Ja siis Kadri Tali, kes on üks algatajaid, pidas vihase eleegilise kõne, kus peamised süüdlased olevat opositsioonis, kes asja ei märganud. Aga kui detailide juurde korraks minna, siis see oli väga kummaline nõndanimetatud viga, sest ta tuli ootamatult tagasi 2 lugemise vahel ühe kuu sees, et sellist asja oligi väga raske kellelgi märgata, isegi ametnikel oli seda raske märgata, nii et tekitada sinna sõna osavusmäng ootamatult juurde, mis siis välistab siin õnnemängude maksustamise ja väga ideaalsel ajahetkel, et seal on sügavad kahtlused, kas mitte keegi ei teinud tahtlikku sigadust ja selleks ongi prokuratuur, et neid asju kontrollida. Tanel Kiik, mis te siis Kadri Talile vastate, miks siis ka sotsid oma töö tegemata jätsid? Ja, olgem ausad, eelnõu sisu ja kvaliteedist eeskätt vastutab selle algataja. Antud juhus oli siis grupp koalitsiooni saadikuid ja loomulikult sinna kaasusid ka erinevad siis ministeeriumid oma ekspertiisiga. Ma arvan, ministeeriumite sisend tegi siiski selle eelnõu paremaks, sest juhiti tähelepanu ka rahapesuriskidele, paljudele muudele asjadele. Ja mis selle eelnõuga tegemata jäi, mis mind isegi rohkem häirib, on see, et kõik, mis puudutab seda sõltuvuskäitumist ja selle võimalikku kasvu Eestis, ehk sõltlaste hulga arvu tõusu, siis seda tegelikult see ei käsitlenud, selle kohta mingit mõjuanalüüsi olnud. Ja isegi ma küsisin mitu korda saalis nendelt algatajatelt, et mis need nagu mehhanismid on selle maandamiseks ja kas kogu see debatt sinna selle üle juba ju tegelikult tekitab sellist sõltuvusriski juurde, siis sellele ühtegi vastust ei tulnud tegelikult. Nii et minu jaoks selle eelnõuga on palju rohkem probleeme kui see õnnetu siis aps, nagu siin on nimetatud, tegelikult on see räme prohmakas ja ütleme, need inimesed, kes selle eelnõu algatasid, neil oleks tegelikult olnud, ma arvan, riigimehelegi aus ütelda, et läks vussi ja jätame selle maksu muutmata. Mitte nüüd läheme uuele ringile ikkagi nui 4 seda maksu langetama olukorras, kus segadust on juba nii palju, et Riigikogu maine tervikuna on saanud pihta.
Anastasia Kovalenko-Kõlvart, miks on Eesti poliitikas niimoodi näinud, mulle meenub ka, et ka peaminister, kui käis aasta alguses saates Stuudios on peaminister, siis heitis ette just opositsioonile, et nad oma vahikorra ajal siis ei suutnud valvet pidada ja ei avastanud neid apse, et miks Eesti poliitikas ei tunnistata oma vigu, vaid öeldakse, et süüdi on kõik teised? No meie tegelikult just tunnistasime seda viga. Me algusest peale ütlesime, et selline eelnõu üldse ei tohtinud Riigikogu saali jõuda. Ja nüüd see jutt, et nüüd see raha kadu, et see juhtus kogemata, et vabandust, see, et riigile tekitada nende samade netikasiinode huvides miinust, see on ju tahtlik samm. See oli algselt programmeeritud sinna eelnõusse. Algusest peale kõik ju said aru, isegi Rahandusministeerium tõi oma analüüsides välja, et ega raha juurde ei tule. Ja seetõttu ka opositsioon oli ka selgelt sellele vastu, et hääletas sellele vastu, tegime esimesel lugemisel tagasilükkamisel, teisel lugemisel katkestamise, eks see eelnõu ei tohtinud üldse vähe sellest jõuda saali, no see ei oleks tohtinud seda ka vastu võtta, et kõikides nendes riskides olid ju kõik väga hästi teadlikud, rääkimata selles, et mida rääkis eraldi rahapesu andmebüroo, kus ta lausa eraldi saatis kirja ja ka tõi välja, et tegelikult kogu see aktsioon toob väga laiaulatuslikke rahapesuriske Eestile täiendavalt. Ja seejuures siis kuulda nagu peaministri sõnavõtte, et aga teate, me teeme seda kõik kultuuri hüvanguks. No nüüd kultuuri hüvanguks on 22 miljonit kaotatud, et see on see raha, mis nüüd ei jõua kultuurikapitali, aga mis kõige enam häirib, et sellise mõttetu ja ebavajaliku eelnõu pärast, et meil oli koalitsioon peaaegu et lagunemas, et võeti siin nii-öelda mõlemad koalitsiooni liikmed pantvangi, et Tanel Tein lubas, et tema kukutab riigieelarve seaduse läbi, et Mart Võrklaev seal omalt poolt ka ütles, et see on kõige halvem eelnõu nagu maailmas, mis on üldse vastu võetud, aga et tema on ikkagi sunnitud ikkagi nendel hääletustel osalema, sest muidu me ei saa riigieelarvet vastu võtta, et kuidas on üldse võimalik, et kellegi lobisti läbi surutud eelnõu, mis selgelt kahjustab meie rahalist seisu, mis selgelt kahjustab ka neid rahapesuriske, tekitab juurde, et see oli peaaegu et olukord, kus meil oleks lagunenud koalitsioon. Üks küsimus on kindlasti see, mis pikemas plaanis sellest veebikasiinodele alandatud maksumäärast saab. Priit Sibul, kui aasta pärast on valimised, tuleb uus koalitsioon, kui juhtub Isamaa sinna koalitsiooni, kas te tühistate selle või see jääb kehtima? No ma ei näe täna küll mingit vajadust, et see eelnõu peaks kehtima ja Eestist peaks saama netikasiinode, ma ei tea, Euroopa või maailma pealinn, et ma ei saa aru täpselt, mis selle väärtus on, et see, mida Tanel tõi ka enne, et meil ühiskonnas on piisavalt palju probleeme, millega tegeleda ja teine pool, mis selle eelnõu nii-öelda esitamisel jäi käsitlemata, on tõesti, et millised kahjud ja probleemid ja see, et kuidas me inimeste käitumist suudaks mõjutada, toimetada. Ja selliste eelnõude puhul, kus me räägime, et see on tohutu väärtus, et keegi toob oma, ma ei tea, raamatupidamise või peakorteri fiktiivselt siia, et see on nagu tohutu väärtus. Ka see võibki jätta justkui ühiskonnale ju mulje, et tegemist on mingi tohutu väärtuspakkumise või mingi väärtustegevusega, aga see ju kaugelt nii ei ole, nii et ma arvan, et me peaksime ikkagi mõtlema hoopis muudel viisidel, kuidas Eesti majandust edendada ja turgutada, mitte selliste kahtlaste nii-öelda organisatsioonide kaudu. Tanel Kiik, kas te ei karda seda, et kui sotsid lähevad seda muutma, siis räägitakse sellest, et hakkate Eesti konkurentsivõimet lammutama? Jah, no vot, siin vist on opositsioon päris ühel meelel, et see nii-öelda inglise keeles väljend nagu race to the bottom, et ütleme siuke võidukäik nii-öelda põhja suunas, et see peaks kindlasti olema meie eesmärk, et kes suudab pakkuda, eks ole, netikasiinodele, võimalikele ka rahapesijatele võimalikult soodsat nagu keskkonna toimetamiseks, et tõepoolest see ei ole see Eesti Nokia, mida on otsitud. Ehk kogu see eelnõu oleks veel kord pidanud jääma üldse esitamata, aga sel hetkel, kui tulid need jamad ka veel välja, oleks nad väga riigimehelik ja ma mõtlen isegi ootuspärane koalitsioonist ütelda, et läks tuks, eks vabandame, lõpetame rohkem seda teemat ja näppi, aga seda ei tehtud. Ja nüüd tahaks ühe asja välja tuua, et tundub, et millegi pärast selline arvutusoskus, analüüsioskus on üldse laiemalt sellest valitsusest kadunud. Ehk alles eile me arutasime ju välismaalaste seaduse muudatusi ja kui panite tähele, siis seal ei suutnud austatud siseministri toodud eelnõu puhul selle algatajad aru saadagi seda, kuidas ravikindlustusmaksu arvutatakse. Ehk et seal oli konkreetselt eelnõu seletuskirjas pudru ja kapsad läbi segi, et ühe järgi justkui tervisevaldkond jääb sügavasse miinusesse nende
muudatuse tõttu, samal minister räägib optimistlikult, kuidas seda raha juurde. Ehk et ka printsiibis see eelnõu oli halb ja vales suunas, ehk et lihtsustab odava välistöö sissetumist, rõhutan just odava, mis ei ole mõistlik. Aga teisalt ka see, et te suudate isegi selliseid elementaarseid maksukulusid kokku arvutada ja tulusid siin kõrvale panna, et juba näitab, et midagi on väga valesti. Ja seekord ei saa ka süüdistada siin Riigikogu liikmeid, kedagi muud, see oli valitsuse eelnõu, sellest peavad kõik ministeeriumid läbi vaatama, läbi lugema, nii et kuidas härra Michal seda kommenteerib? No täna valitsuse pressikonverentsil Michal kommenteeris ja pigem ma saan aru, et see aps on positiivsuse suunas, öeldakse, et hoopis rohkem raha tuleb, et siin tuleks rõhutada seda, kuidas eksiti sel korral siis teistpidi. Ja, aga no loogika on ju sama siis, et kui hasartmängu langetamisel tuleb raha juurde, äkki siis kaotuse tuleb veel rohkem raha juurde, et äkki nii ei tahtnud härra Michal väljendada. Anti Poolamets, mis EKRE selle eelnõuga teeb, kui ühel hetkel EKRE peaks võimule saama? Viskame lähimasse prügikasti, Riigikogu ukse kõrval on neid mitu tükki. Aga asi on selles, et me oleme läbi teinud selle raske rahapesu perioodi. Oleme olnud maailmas nagu häbipostis. Ja kuidas siis kiusatakse nüüd juba tavalisi inimesi, kes seal 10 000 eurot tahavad üle kanda, küll jälitatakse, küll valvatakse seda rahapesu. Aga samal ajal nüüd avatakse teine uks. Rahapesu eksperdid ütlevad, et paljud rahapesu tegevused on just kolinud netikasiinodesse, kus liigutatakse väga osavalt raha, pestakse raha. Et siin peaks väga suure prožektoriga vaatama, kuidas see sfäär üldse toimib. Ainuke kasu, mis sellest äpardusest või pettusest või kelmusest, see selgub prokuratuuri uurimises, on see, et valgusvihk on sellel teemal ja me räägime sellest ja tulekski korralikult, põhjalikult läbi vaadata, milline see rahapesu maailm seal taga on, sest mul ikkagi tõusid juuksed püsti, kui ma vaatasin neid hirmsaid omanikke kuskilt, kelle nime vaadates juba tuleb sõna rahapesu iseenesest ette, need Gruusia omanikud, üks Ekspressi artikkel viitas Vene luurajatele, kes on mõnede netikasiinodega seotud, et väga valvas olema, väga ettevaatlik olema. Kovalenko-Kõlvart, mis Keskerakond selle eelnõuga teeb? Või praegu on seadus tegelikult juba see? Ja kindlasti pöörame tagasi, et juba praegu, et me oleme esitamas muudatusettepanekud sellele eelnõule, kus siis, et kui see nüüd läheb, eks ole, uuesti meil lugemisele, et toome siis tagasi sinna olukorda, kus see siis oli enne kõiki neid muudatusettepanekuid, enne seda drastilist viga, et tegelikult koalitsioon võiks ka seda toetada, siis saaks kuidagigi normaalsemalt sellest situatsioonist välja minna. Aga kui vaadata laiemalt, suured asjad, mis on tulnud ja eelkõige on see tulnud veel meil 1% toetusega erakonnalt, et mida me siis ehitame Eestist? Eestist meil tekitame sellist Euroopa vangla ja kasiinokeskuse kuvandit, et suured asjad on meil siis see, et... Aga nad ju lubasid valimistel, et tuleb peakontorite maa. Pikk plaan. No ongi, et tulebki välja, et see ongi selline uus Eesti Nokia, et see ongi see pikk plaan Eestile, et me ehitamegi Euroopa vangla ja kasiinokeskuse kuvandit, toome Rootsis siis vangid ja siis teeme sellise paradiisi netikasiinodele, et see ongi see probleem, et tegelikult Eestil täna puudub selline laiem arusaam, mis siis ongi see meie Eesti Nokia, mille poolest me eristume, et kuidas siis toetada ikkagi meie ettevõtjad, meie põllumajandust, aga see, millega tegeletakse, see ongi, eks ole, see nüüd pikk plaan ja ma arvan, et Eesti ikkagi väärib ja meie põlvkond väärib midagi palju adekvaatsemalt, kui see, mis praegu toimub. Saatevil on teada, et Tartu vanglasse saabuvad vangidega Rootsist ka mõned peakorterid, et mille peakorterid siis sinna saabuvad? Ma ei oska vastata, aga selle loo sügavam pool on tegelikult ka ju see, miks Riigikogu on kogu seadusloome poole delegeerinud ära täitevvõimule. Et kas või ka tänasel valitsuse pressikonverentsil rahandusminister Jürgen Ligi rõhutas, et rahandusministeeriumile algusest peale see eelnõu ei meeldinud. Et jättes kõrvale selle Tanel Teini ja Kadri Tali nime ja selle protsessi, siis tegelikult hästi oluline detail on see, et kuidas on võimalik, et ametnikud mingi eelnõu vastu võitlevad, et kui see on poliitikute tahe, Tanel Kiik, olete nõus, et kui siin ikkagi lõpuks ka Mart Võrklaev ja 52 parlamendisaadikut kokku selle eelnõu poolt hääletasid, siis miks riigiaparaat selle vastu võitles? Ma arvan, et riigiametnike roll tegelikult ongi anda endast parim, et välja tuua
kõikvõimalike poliitiliste algatuste nii plusse kui miinuseid ja antud juhul lihtsalt neid miinuseid on niivõrd palju rohkem. Neid riske, millest on siin kõneldud, seda tegelikult ka otsest tõenäolist rahakahju, mida Rahandusministeerium on prognoosinud, et loomulikult nende kohus oligi see välja öelda ja kas nüüd võidelda selle vastu, aga ausalt need kriitika ja murekohad kõik välja tuua. See, et koalitsioonis ei olnud tarkust seda kuulda võtta, on kahetsusväärne ja siin on tõesti tekkinud selline huvitav olukord, kus mulle tundub, et mitte ainult Reformierakond ei lähtu loogikast, et pärast meid tulgu veeuputus, et ikkagi ka Eesti 200 tundub selline rapsimine toimuvat, et kõik asjad, mis vähegi võimalik, tuleb nüüd kähku ära teha, eks ole, sest tont teab, millal jälle parlamenti asja on. Aga see ei ole kindlasti see viis, mida Eesti ühiskond vajab, et meil on täna tegelikult päris tõsised kriisid, eks. Meil on toimetulekukriis, meil on tegelikult vaimse tervise kriis ühiskonnas, meil on pikalt demograafiline kriis kestnud, jätkuvalt Venemaa sõda Ukrainas käib. Ehk et need on need kohad, kui rahvas ja inimesed ja ühiskond põhjendatult ootab, et panustatakse, aga tegeletakse mingite kõrvaliste teemadega. Me arutame siin juba, ma ei tea, mitu kuud, eks ole, mingisugust hasartmängumaksu muudatusi, nagu see oleks Eesti põhiküsimus, eks ole, et saaks mõne õnnetu veebikasiino siia juurde, et küll siis hakkaks elu õitsema, no ei hakka ju. Tanel, sa mõistad ju, et see on võimalus, eks ju, põhiküsimustest eemal hoida, tegeleda mingi pseudoteemadega. Aga see on huvitav, see, et vaadake, inimesed pole lollid. See rahvas tervikuna on alati kollektiivselt targem kui nende valitsejad. Ja sellepärast reiting ongi seal, sest tegelikult kui nende põhiteemadega, päris teemadega tegeletakse mingite kinnisideedega, siis ongi see reiting seal, et ei saagi kuhugi tõusta. Aga see on juhtimiskriis, sa nimetasid teisi kriise, see on juhtimiskriis ja me oleme ammu rääkinud, et sellises olukorras, kus valitsuse toetus on kukkunud nii madalale, peaks olema põhiseaduses mehhanism, mis võimaldaks erakorralisi valimisi. See viimastel nädalatel tõuseb muuses. No aga ikkagi, vaatame teisi riike, neil on erakorralisi valimisi päris tihti, kui ikkagi valitsus jookseb ummikusse täiesti, siis ei saa nii olla, et 1% erakond määrab riigi suuna ja see ei ole normaalne. Nii, räägime veel ühest olulisest teemast. Lõppeval kuul oleme näinud siis üht ministrit, keda parlament ei suutnud umbusaldada. Opositsioonil oli suur plaan, aga see kukkus kolinal kokku, aga samas see kära ja mure paistab parlamendis olevat väga suur. Jutt käib siis Eesti 200 plaanist kehtestada ka lastele ja eakatele bussipileti hind. Praegu on need siis viimased sihtrühmad, mis Keskerakonna, Isamaa ja sotside tasuta ühistranspordi reformist on tasuta sõiduõiguse säilitanud. Tanel Kiik, kas teie saate aru, mis seal valitsuskabinetis toimus, et minister Terras tutvustas plaani, rääkis siis väidetavalt avameelselt ka sellest 3 miljonist eurost aastast, mis tuleb lastelt ja eakatelt tulevikus piletirahana kokku koguda ja möödus siis 24 tundi ja siis Reformierakond asus seda plaani ründama. Mis juhtus? Ja, ma ütleks niimoodi, et kui üldse on kohti, mis on halvemad kui opositsioon, siis kipub olema Reformierakonna väike partner olemine. Ehk et Eesti ajalugu on näidanud, et sõltumata erakonnast on see Keskerakond, Isamaa, sotsiaaldemokraatid, nüüd siis ka Eesti 200, et Reformierakonnal on selline komme, eks ole, et kõik võimalikud võidud enda arvele kirjutada ja kõik jamad lükata teiste kraesse. See teatud mahus on õnnestunud, seda harjutanud läbi aastakümnete, aga praegu ongi see konkreetne näide selles mõttes tõesti piinlik, et Terras ju väga selgelt tutvustas neid plaane, mina neid ei toeta, sotsiaaldemokraadid ei toeta õpilaste ja pensionäride pileti kehtestamist, aga Reformierakonnal, kes on peaministripartei, eks ole, kellel on üle 3% parlamendist ja üle poole valitsust, et teha siis nägu, et nad lugesid lehest seda, et nad ERR-ist kuulsid, eks ole, ajakirjanik helistas ja ütlesid ja siis suure ehmatusega asusid kaitsma, eks ole, siin eakad ja lapsi. See on ju lihtsalt silmakirjalik, see on selline nagu näitemäng meile, mis on selles mõttes jälle näitab seda, et valimised lähenevad, et iga erakond on siin endast väljas, aga ühiskonna seisukoht on see juhtimiskriis on väga õige sõna selle kohta, et tegelikult kui sul koalitsioon midagi kokku leppinud, valitsus on midagi algatanud ja mingi ettepaneku tulnud, et siis olla niimoodi, et seda hakatakse ühiskonnas alles siis debateerima, et vaadatakse, kui negatiivne reaktsioon on, siis tõmbame tagasi. Praegu on niimoodi, et eakad ei tea, mis saab, lapsed ei tea, mis saab, maakonna ühistranspordikeskus ei tea, mis saab, põhjus keegi ei tea. Et tekitame täielikult mõttetut segadust juurde, keset seda sama majanduslikku kriisi, eks toimetuleku raskusi just neile inimestele, kes tegelikult niigi elavad peost suhu ja olukorras, kus valitsus peaks pakkuma kindlustunnet, ta seda vähendab. Priit Sibul, kas sellises kvaliteetses juhtimises, ma saan aru, te siin kasutate kogu aeg siis mõistet juhtimiskriis, saan aru, et te väidate justkui, et meile osutatakse ebakvaliteetset juhtimisteenust, aga Sibul, kas sellises ideaalmaailmas, sellises heas töötavas koalitsioonis need asjad klaaritakse ära enne, kui see jõuaks valitsuskabinetti või siis kui kabinetis leitakse, et selle plaaniga pole mõtet edasi minna, siis järgmisel hommikul ei saadeta välja pressiteadet? No ei ole ju ainult
minule teada, et koalitsioonis on kokku lepitud, et ebameeldivate ja negatiivsete teemadega välja ei tule, et ma ei saanudki aru, et kas see siis oli Terrase isiklik plaan, aga tegelikult ju arutati seda ja mina saan ka aru, et valitsuskabinet otsustas sellega edasi minna, et üks hetk, nii nagu eelkõneleja rääkis, tõmmati lihtsalt Terrasel vaip alt ära, eks ju, et kuna tegemist on siiski ühiskonnas nii-öelda laialdast negatiivset tähelepanu pälvinud teemaga, aga noh, see, et see valitsus käitub juba pikka aega nõndaviisi, et pärast meid tulgu või veeuputus, et tegelikke sisulisi lahendusi ei otsita. Loomulikult ühistranspordis me kõik teame, et kui nii-öelda inimesi jääb ühiskonnas järjest vähemaks, siis transporti ka neid kusagilt juurde ei tule. Tõsi küll, see eelnõu, millele Tanel enne viitas, mis eile parlamendis arutelu oli, kuidas 80% Eesti keskmise palgaga tahetakse Eesti majanduskasvule viia, millest eile parlamendis küll ükski opositsiooniliige kahjuks ei suutnud aru saada ja minister ka ei selgitanud, kuidas on võimalik madalama palgaga majandust käima tõmmata. Aga noh, mingi arusaam seal koalitsioonis oli, eks ju, võõrtööjõuga, jah. Et noh, võib-olla need inimesed pistetakse bussi ja siis tahetakse neid ringi liigutada. Aga kui me vaatame, et valitsusel... Päriselt on kusagil sellised plaanid? Muidugi on. Aga see oli mustvalgel kirjas. Aga ma mõtlen lihtsalt, kui Tartu linn ei ole valmis, eks ju, toetama Riia bussi esialgu 3000 euroga kuus, öeldakse, et pole vaja, siis kui Eesti riigilt saadakse 1 000 000 eurot, et Elron sõidaks nagu Riiga, siis kuskil on ikkagi Eesti ühistranspordi korraldamisel mingid asjad täiesti paigast ära. Ja siis leiti ka lõpuks vahendid, et ka nii-öelda kommertsliine toetada. Et mingid vahendid on olemas. Selge on see, et sõitjaid jääb järjest vähemaks, see raha nii-öelda hulk kasvab ja perspektiivis on vaja mingid mõistlikud vahendused leida. Ja kui ma ütlen, kui ma vaatan, mis toimub nii-öelda Elroniga, kuidas nii-öelda ühistranspordi dotatsioonid kohe kasvavad, siis see selgelt ei ole jätkusuutlik. Küsimus on, kes kui palju transpordist maksma peab ja ma ei ole ka kindel, et nii-öelda et need lapsed ja vanainimesed on. Muuseas, Priit Sibul, kas võib tõele vastata see informatsioon, et 2026. aastal maksab Eesti maksumaksjale iga Tartu-Riia rongipiletile peale umbes 250 eurot? No ma ei ole neid rehkendusi teinud, eks, kui see on nii? Aga see võib vabalt nii olla, sest nii palju, kui ma aru saan, et see, kuidas see rong liikuma hakkab, noh, see Eesti nii-öelda ja tartlaste huvides kindlasti ei ole, et ma saan aru, et on mingi eeldus ja illusioon, et Riiast hakkab keegi Tartus Viltust maja või Raekoda käima vaatamas või midagi taolist, aga noh, see, et tartlased või lõunaeestlased saaks lennujaama edasi, seda see rongi ajad kindlasti ei toeta ja noh, see, mida me sinna peale maksame, on kurioosne. Aga Anastasia Kovalenko-Kõlvart, milline on see võimalus, et Reformierakond lihtsalt ehmatas sellest avalikkuse reaktsioonist ära ja muutis seisukohta, et veel valitsuskabinetis saadi aru, et häda ühistranspordi rahastamisel on suur, 3 miljonit eurot on abiks ja siis, kui ühel hetkel avastati, et tõesti sellega on tekkinud ühiskonnas teatud laadi selline negatiivne resonants, siis muudeti meelt? Aga Reformierakond ongi praegu võtnud sellise mugava ja populistliku nagu positsiooni, et nad nüüd vastanduvad ennast Eesti 200-le ja sellistele ebapopulaarsetele asjadele. Et noh, Jürgen Ligi, kes vastandus ennast hasartmänguseadusele, ütles, et kuidas tema ei toeta, ometigi tema allkiri seisab sellel kirjal, mis tuli valitsuse kooskõlastusringil. Ehk siis tegelikult tema andis oma see nõusoleku, nagu ka kõik teised reformierakondlased, kes ikkagi lõpuks selle seaduse vastu võtsid. Äkki neid šantažeeriti? Ja neid ka šantažeeriti, nagu hiljem tuli välja. Nüüd samamoodi selle ühistranspordiga, et väga mugav on nüüd tulla välja, ei teate, et meie ikkagi ei toeta, et kohutav, et minister Terras sellise nagu võib-olla eelnõuga soovib välja tulla, et kindlasti mitte. Aga kuidas üldse on võimalik, et noh, sinna jõuti, et ma tuletan meelde, et noh, tasuta ühistransport oli siis Keskerakonna poolt sisse viidud ja see kaotati nüüd 2022-2023, kusjuures sotside juhtimisel ja siis lubati, et ühistranspordivõrk läheb paremaks. Paralleelselt viidi sisse automaks, kus samuti lubati, et teate, me viime selle sisse, aga me samal ajal parandame ikkagi ühistranspordivõrku. Nüüd tuli välja, et see oli kõik vale. Ühistranspordivõrk ei paranenud, raha sinna juurde ei tulnud, eks ole, ühistransport ei hakanud tihemini käima. Ja nüüd siis tullakse välja, aga teate, et me nüüd ikkagi võtame raha lastelt ja pensionäridelt ja siis tuleb veel kõige kurioossam. Ja me teeme seda selleks, et teada saada, kes kus
ja millal sõidab. No see on absurdne, samal ajal, et ma tean, et minister Terras mingi aeg tagasi rääkis, et see oli ka ühes komisjonis, kui ta andis ka Riigikontroll oma aruandet, ütles, et tegelikult selle nii-öelda valideerimisega ja selle nagu info kogumisega praegu probleeme ei ole. Et see, kuidas need sõnumid on pidevalt muutunud, et see, kuidas tegelikult ka avalikkust eksitatakse ja see, et kuidas alati jäetakse muljet, et teate, et me ei taha ikkagi teid kuurida, me ei taha nagu rohkem teilt raha ära võtta, siis mõeldakse välja igasuguseid täiesti nagu põhjendamatuid neid põhjendusi, aga tegelikkuses ju üritatakse praegu leida kõik võimalikud vahendid, eriti nõrgemate arvelt, et ikkagi eelarvesse raha rohkem saada. Anti Poolamets, no ma suhtlen ajakirjanikuna ka koalitsiooniliikmetega, nad ütlevad, et koalitsioon võib olla paha küll, aga teate, opositsioon on veel halvem, neil ei ole üldse mingisugust plaani, et vähemasti on koalitsioonil plaan, aga ma annan teile võimaluse, milline siis on EKRE plaan, kuidas panna bussid sagedamini sõitma nendel aegadel, mis inimesed tegelikult vajavad ja seda siis ka jõukohase hinna eest? No see on kohalike omavalitsuste ülesanne ka, et aidata joonistada paremaid liine. Ja see on regionaalpoliitika. Mina ütlen, et praegustel liberaalidel valitsuses ei ole erilist huvi regionaalpoliitika vastu. Nemad on kuldse ringi parteid, kuigi nad seal ka nüüd kaotasid rängalt juba kohalikel valimistel, aga see on juba vanast inertsist. Tartu ja tema kuldne ring, Tallinn ja tema kuldne ring, see on ka nende valija baas suuresti. Aga no mina vaatan kas või Vinni valda, vallavalitsus võttis eraldi meetme, et Tudu kandis jääks pood alles, kus on sadu inimesi, kes tahaksid poes käia ja panevad sellele mitukümmend 000 eurot alla, sest no täielik jaba, kui vana inimene peab võtma 15-20 kilomeetrise retke ette lihtsalt elementaarse toidukauba jaoks. See ongi regionaalpoliitika ja kui lisada, siis see on ka julgeolekupoliitika lõpuks, et kas su ääremaad tühjenevad või mitte. Ja sellepärast sinna tuleb panustada mõistlikult ja saab kõike korraga teha, saab väiksemaid busse panna tööle, kui on teada, et sellel liinil ei ole 30-40 sõitjat, pannaksegi 15-20 kohaline buss ja ongi palju odavam see sõitmine. Nii et on küll võimalik, kui on tahet. Ja ma toon ühe näite, et Rail Baltic hakkab võtma meilt igal aastal 50 miljonit hoolduskulusid aastal 2030, näiteks kui Eesti oma Tallinn-Häädemeeste liini valmis saab. Siis see on väga suur summa, mis sööb tohutu hulga muid transpordidotatsioon ära, mida meil samamoodi oleks vaja. Teie ei usu, et Eesti majandusse see toob nii palju kasu, et see on puhas tuluprojekt? Ei, no kus sa sellega. Me kuulsasime Läti eksperte. Esiteks Läti saab oma liini, juhul kui saab, valmis mitte enne kui 2035. Nii et me saame ikkagi väga pikaks ajaks Häädemeeste ooperisse mineku võimaluse. Aga häid uudiseid ka, vaatasin valitsuse pressikonverentsi, nüüd läheb korralikuks teede ehituseks. Tanel Kiik, muuseas teie olite siis minu andmetel veel valitsuse liige, kui kõik need objektid, mida nüüd siis ehitama tahetakse hakata, teehoolduskavast välja võeti. Kas te mäletate, miks? Ja, ei, no selles mõttes, et seda, et meil on lubatakse neljarealisi maanteesid, sõltumata valimisest nii kohalikel kui Riigikogu valimistel, see tundub jah selline mõnus lubadus. Kas need lubatakse alati enne valimisi ja kui valimised läbi on, siis need enam ei lubata? No ütleme nii, et eks räägitakse ja tegutsetakse vaikselt muidu ka, aga see tempo on ikka Eestis olnud allapool igasugust arvestust, olema ausalt, et kui mõelda, kui palju on ehitusi nad kallinenud, et oleks omal ajal need investeeritud aktiivsemalt tee ehitus, oleks tegelikult neljarealised põhisuunal välja ehitatud, loomulikult igale poole pole võimalik, igal pool on mõistlik, aga sama Tallinn-Tartu ja Tallinn-Pärnu ja nii edasi, et need tegelikult oleks tulnud juba ammu ära teha. Et see, et valitsus nüüd sellest rääkima hakkab, eks ta mõjub ju selles mõttes paratamatult loosunglikult, eks on näinud aasta aega valimisteni. Nüüd hakkad rääkima sellest, kuidas me hakkame kõvasti ehitama, eks ole, palju sa selle ühe aastaga ikka nüüd midagi ehitad. Et kõik saame aru, et tegelikult sõltub sellest, kas me saame siin eurorahasid, kui palju me suudame järgmiste valitsuste puhul tegelikult see lisaraha leida, sest praegune valitsus on ju riigieelarve viinud totaalsesse miinusesse. Ega te ei taha öelda, et praegu valitsus tegeleb
tegutseb populismiga? Ei noh, selles mõttes, et seda me teame ja näeme kõik, aga noh, see ongi selline natuke ühte, natuke teist ehk, et valitsus teeb mõnest kahe asjaga praegu. Üks asi, et püütakse oma reitingut päästa nende samade nende populistlike algatustega, näete, kus me siin teeme siin arendame AI-d ja ehitame teid, eks ole, ja langetame makse. Ja paralleelselt püütakse ära teha mingisugused oma kinnisideesid nagu hasartmängumaksu jura, eks ole. Ja tulemus on see, et need kaks algatust üle üksteist mõned nullivad, eks ole, et õhtu lõpuks see reiting ei tõuse ega lange ja pikka sinna madalale tasemele, kus ta täna juba on. Aga korra tahtsin kommenteerida seda ühistranspordi teemat ikkagi, et tegelikkuses see, et me Eestis arendatakse välja nii-öelda ühtse liini ja ühtse piletisüsteemi, see on väga mõistlik, eks see sõidab inimene mingi otsa rongiga, hiljem läheb, istub mugavalt bussile ümber, lisaks kogu see nõudepõhise transpordi arendamine, ehk et kõik need osisid on olulised, aga üheselt tuleb ka aru saada seda, et ei ole võimalik luua, ütleme siis mugavat, kättesaadavat, kvaliteetset ja kiiret ühistransporti ilma tegelikult ka riigi poolt panust suurendamata. Ja see ongi tegelikult prioriteetne küsimus, et kas riik näeb, et igale pool maapiirkondades peab olema kättesaadav transport või me ütlemegi, et see inimese enda mure. Ja ma olen nõus selle loogikaga, et kui me paralleelselt ütleme, et tahame olla keskkonnasõbralikud, tahame autostumist vähendada, siis ainuke viis seda teha on ju tegelikult pakkuda inimestele kättesaadavat, mugavat ja kiiret ühistransporditeenust. Ja kui seda ei tehta või seda pileti hinda hakatakse siin laiendama, see nii-öelda maksjate ringi, siis see vastupidi suunab inimesi pigem autodesse. Muuseas, oskab keegi mind aidata? Me siin Vikerraadios oleme ka teinud pikki saateid sellest, kus taristu ehitajad on rääkinud, milliseid ohte siis aastate eest kätkes suunamuutus, kus sisuliselt päevapealt valitsus lõpetas kõikide riigiteede uuendamise ja uute ehitamise. Ka siis rääkisid taristu ettevõtjad, et asfaltitehased tuleb maha müüa, koondada tuleb insenere, ehitajaid. See tänaseks on ka juhtunud. TDF2 juht andis siin eilegi Rahvusringhäälingule pika intervjuu. Kas keegi teist on näinud analüüse, mida see nüüd kõik nende otsuste tagajärjel tähendab, mida see ehitushinnale on teinud, kui kallimalt me tulevikus teid ehitame? Seda ei ole keegi näinud, sest seda ei olegi. Me kõik teame ju, Kuldar Leis on positiivne entusiastlik inimene, aga see, iga täiskasvanud inimene teab, et kui laps saadab kirja jõuluvanale, ei tähenda seda, et kingid tulevad sellised või natukene rohkem ja suuremad. Et sellel kirjal, mis Leis jõuluvana poole teele saatis, ei ole mitte mingit sisu ega alust. Ja neil ei ole ju, kui te vaatate ka neid plaane, siis pole kavatsust kui lähiaastatel. Et kui me vaatame, mida Reformierakond teinud on, siis see, mida te kirjeldate, on õige. Et Eesti ehitusettevõtjad on koomale tõmmanud, nad hoiatasid selle eest, mis ees ootab, et kui see kompetents kaob, need tehased ei tööta, ei toimeta, siis tulevikus muutub nende taaskäivitamine ja teede ehitus märksa kallimaks ja see kindlasti meid ees ootab. Et selliste nii-öelda eelarvevahenditega, nagu me varaselt oleme näinud, ei ole võimalik Eestis teid ehitada, nii et meil kahjuks nii-öelda luuakse nii-öelda mingit illusiooni, mida tuleb inimestel ausalt tunnistada sellisel kujul, nagu tänane valitsus räägib, seda ei juhtu. Sest mingil põhjusel nende plaanid ulatuvad kõik aastasse 2027 pluss, ehk see, mida 2035 või 35 või veel nagu jaburamad, nagu head kolleegid ütlevad, et see, et tänane valitsus näeb ennast nagu lahkuva valitsusena ja on kurb see, et see aeg, mis on meil võimalik ennast nii-öelda august välja aitamisel Eesti ühiskonnas nagu panustada, seda ei tehta, vaid vastupidi, eks ju, viiakse ellu mingid täielikke jaburaid ideoloogilisi asju, nii nagu te ennem korra küsisite minu pealt, et kas see vastab tõele. Ja vastab tõele, et tõesti eile siseminister puldis täie teadmise juures rääkis seda, kuidas majandust on võimalik kasvatada, kui me toome siia odavamat tööjõudu Eestis, siis ütleb, tõsi, need ei pruugi, et me ei vaja nendes sektorites, mis Eestisse enam lisandväärtust pakuvad, et need sektorid ei pruugi vajada tippjuhte, vaid lihttöötajaid ja siis nende lihttöötajatega kuidagi kavatsetakse majandust nagu kasvatada. See ei ole nagu realistlik jutt ja kui me vaatame, et kellele ja mis põhjusel seda tehakse, siis ei ole võimalik aru saada. Küll aga oli võimalik aru saada, vaatasime, kui võeti vastu automaksuseadus, siis Bolt ütles, et imeline, kiitis valitsust. Kui omal ajal oli nende kergliiklusvahendid tõukerataste arutelu, millistel tõukeratastel on kindlustus, millistel ei ole. Boltile väga meeldis eelnõu, mis vastu võeti, toimetati, et ei läinud kindlustuse alla. Nii et on ettevõtjaid, kes kiidavad tänast valitsust, aga see on väga kitsas ring. Anastasia Kovalenko-Kõlvart, kas teie olete näinud analüüse, mis räägivad sellest, kui palju tulevikus meil siis 1 kilomeetri uue 4-rajalise, ma ei tea, Pärnu või Tartu maantee ehitus kallimaks muutub?
selles ongi põhiprobleem ja see on ka selle valitsuse nagu strateegilise planeerimise probleem, et selliseid analüüse lihtsalt ei tehta, et tullakse loosungitega välja ja kui ma vaatan need loosungid väga meenutab mulle seda, mis toimub ka Rail Balticu ümber. Eks ole, nüüd Kuldar Leis ütles, et kuidas nüüd aastaks 2035 neljarealised maanteed. No ma korra tuletan meelde, et 2015 juba Reformierakond võttis kohustuse ehitada need maanteed aastaks 2030 valmis. Teiseks, et nagu Rail Balticuga samamoodi aastal 2030 me kindlasti sõidame. Muidugi, kui täiendavalt küsida, et kuhu maani, tavaliselt siis öeldakse, et Iklani kindlasti sõidame. Nüüd järgmine, kus on juba vead sees. Eks ole, samasugune arvutused, nagu ka Rail Balticuga. Juba praegu need arvutused, mida anti, juba ütlesid eksperdid välja, vähemalt 300 miljonit jääb puudu. Juba on vale arvestused tehtud, juba praegu. Teiseks, tõesti, mida juba mainis ka saatejuht, et kuna on põhimõtteliselt 37% vähendatud rahastust viimaste aastate jooksul, siis meil ei jaganud kõigile enam tööd, eks ole, selles sektoris ja hästi paljud inimesed läksid ära ja kusjuures suur osa nendest läks Rail Balticu projektile, ehk siis nad tegelikult Rail Balticuga ja teede ehitus hakkab konkureerima samal ajal Rail Balticuga. Ehk siis tekib selline olukord, et meil on konkureerivad projektid, mis vajavad samasugust tehnikat, samasugust tööjõudu, aga seda ei ole, sest et tõesti on vähendatud ja veel üks asi, et need projektid, teede ehitusprojektid konkureerivad ka rahastuse osas Rail Balticuga ja seda nii Euroopa Liidu rahastuse osas kui ka Eesti sisese rahastuse osas. Et üks, mis eks ole toodi välja, et mingi osa, eks ole, laekub automaksust teede ehituse. Ma tuletan meelde, et algselt planeeritud 120 miljonit meil on laekunud automaksust poole vähem. Ehk siis need prognoosid on valed. Teiseks, meil absoluutselt on teadmata, kui palju Eesti ja kas Eesti saab puudu olevat rahastus kätte, milleks on 1,7 miljardit. Me saame Euroopa Liidu rahastusest ja paralleelselt me veel püüame lisaks sellele rahale taotleda siis raha teede ehituseks. Et kõik need numbrid, kõik need asjad, et kui me nüüd vaatame korraga otsa, et täpselt samasugused loosungid ja ma näen siin täpselt samasugust sellise strateegilise mõtlemise ja selliste korrektsete arvutuste analüüside puudumist, nagu on meil ka Rail Balticuga. Poolamets, aga vaadates siit saatejuhi poolt, siis EKRE on ju täitsa hädas nagu mustlane mädas, kui niimoodi rahvapäraselt väljendada, siis te ei saagi automaksu tühistada, sest kui valitsus plaanib selle eest tulevikus teid ehitada, siis kui te automaksu tühistate, siis mille eest te siis teid ehitate? No mille eest? Rohepöördesse on planeeritud 15 miljardit nii avaliku sektori kui riigi raha. Te teate väga hästi, et meie tõmbame seda hädapidurit, mis on rongis, kõik need vagunid peavad seisma jääma. Võib-olla nad ei seisku nii kiiresti kui USA's, kus on ühe partei võim 4 aastat ja nad teevad, mida õigeks peavad. Aga loomulikult see sööbki rahad ära, see sööb kõikidelt valdkondadelt raha ära, sest kogu energiasüsteemi ümberehitamine, gigantsete akuparkide ja ühenduste ehitamine, see on selline nõukogude 5-aastaku plaan, et paneb ikka pea ringi käima 15 miljardiline investeering. Ja siin Anastasia märkis õigesti, et teine asi, mis ressursi ära sööb, on Rail Baltic. Lihtsalt see on nii suur projekt ja kurb on lihtsalt see, et eesmärk ka ei täitu, et enne 2035 ei ole lootust isegi Riiga sõita. Te plaanisite sõita? Ei, Kasemets plaanis. Kasemets on juba piletid, Salomets, Kasemets ka või Salomets. Mõlemal on. Piletid koos kindlustustega. Mis see tähendab? Reisikindlustus katab kulud? Ei, lihtsalt tuli välja, et nii endised praegused kui tulevasi ametnikke Rail Balticu osas soovitakse siis kindlustada, aga mitte ainult neid, ka nende pereliikmed erinevate otsuste eest, mis olid vastu võetud alates aastast 2014. Ja me ei räägi tegelikult ainult otsustest, kui me vaatame, eks ole, neid tingimusi, mis seal on kirjas. Mida kardetakse? Et näiteks sellised asjad nagu huvide konfliktid, selle eest kindlustatakse, valeinformatsiooni edastamine, vale arvutuste tegemine, erinevad rikkumised, seal ongi kohustuste võimalikud rikkumised. Ehk siis ja samal ajal, eks ole, peaminister, kui ma küsisin tema käest, ütleb, et teate, see on täiesti tavapärane kindlustus, et eraettevõtetes ja suurte projektide puhul alati tehakse selline kindlustus. Aga ma korra tuletan meelde, et see ei ole eraprojekt. See on projekt, mille eest maksab Eesti maksumaksja väga, väga suurt raha. Ja see, et ametnikke koos nende pereliikmetega
niiviisi kindlustatakse, arusaadav, et siis siin tekivad küsimused, et kas kardetakse, kui juhtub, et me ei saa õigel ajal valmis ja täna kusjuures Läti poolt tuli juba väga konkreetne sõnum projekti juhi poolt, et 2030 midagi valmis ei ole, sest raha ei ole, projekt lükkub vähemalt 3-5 aastat edasi, siis millal on see hetk, kui tekib olukord, kus me peame teatud trahve tagasi maksma. Et selline olukord võib täitsa olemas olla, et Riigikontroll on ka sellele viidanud. Aga vahetame teemat, miks Riigikogu liikmeid ei kindlustata, sest kui vaadata, võib-olla vajaks ka teie kindlustust, sest see kuu on toonud taas ühe uudise. Prokuratuur on alustanud siis kriminaalmenetlust sotsiaaldemokraatide esimehe Lauri Läänemetsa kuluhüvitiste kasutamise uurimiseks. Tanel Kiik, kui see lugu peaks jõudma kahtlustusteni, siis kas te peate vajalikuks, et Läänemets astuks erakonna juhi kohalt tagasi? Ja, ärme nüüd torma sinustest ette. Ma küsin printsiipi. See, et prokuratuur uurib ja kontrollib, eks ole, viib läbi vajaliku menetluse, see on iseenesest õigusriigi tavapärane praktika. Ja siin ongi oluline need asjaoludes välja selgitada. Meie loomulikult loodame ja eeldame, et see selgus saabub kiiresti, saabub positiivses suunas. See on võib öelda ka meie praegune lähtekoht. Aga kõiki neid kaasuse detaile, eks ole, saabki siis prokuratuur vajadusel kontrollida. Te olete sisemiselt veeldunud, et Läänemets on õige inimene ja siin tegemist on lihtsalt faktide kontrollimisega? Mina olen selle seisukohal, aga loomulikult õigusriigis on see tavapärane, et prokuratuur omapoolse kinnituse või vastupidi, eks ole, annab. Aga ma küll ei tormaks praegu sündmustest ette, et hakkame kohe prognoosima, mis saab ühel või teisel juhul. Aga te nüüd ei lasknud mul seda Rail Balticu teemat kommenteerida. Ma arvan, et ikkagi oleks kohane, et kui meil ei ole ainult selline Rail Balticu skeptikute klubi, et mulje, et kogu opositsioon on selle vastu, ei mul ei ole piletit. Et ma olen nõus selle osaga kriitikast, et kindlasti see kopp kallinemine tuleks väga kriitilist üle vaadata. Ehk et meil oli hiljuti kohtumine näiteks Leedu parlamendi saadikutega, endise majandusministriga. Ka Reilt tegelikult sama küsimust küsisin, et eks ta jätab ju sellise märgi, mis tahes suurtemate uutele projektidele, mida nüüd Balti riigid omavahel planeerivad. Et kui ajakava nihkub ja ka hind oluliselt kallinev, et siis tuleb mõelda, et kas algusest peale hinnatigi valesti, prognoositi valesti, arvutati valesti või on seal tehtud mingid juhtimisvigu. Et seda tuleb kindlasti kontrollida ja hinnata, et miks selline kallinemine on toimunud. Osaliselt võib tõesti olla kingitud Venemaa sõjast Ukrainas ja nendest asjaoludest, ehitushindade kallinemisest, aga ikkagi selle kallinemise maht on ka minu jaoks ikkagi suhteliselt ehmatav. Aga seda, et jätta nüüd see projekt kuidagi pooleli, eks ole, või sellest loobuda, seda me küll õigeks ei pea. Aga lähme kuluhüvitiste juurde tagasi. Oluline suur, kohe lähme. Et ikkagi lõpuni ehitada, sealt tuleb päris palju raha tagasi ka majandusse ja loomulikult on oluline see, et me suudaks maksimaalselt mahus saada selleks Euroopa Liidu vahendeid, et peab pelgalt seda riigieelarvest maksma. Kas põllumeeste vahendid võiks suunata Rail Balticu peale? Ma arvan, et selleks tuleb eraldi raha taotleda. See on nüüd tegelikult väga olulisel kohal, et meie nii välisminister, meie peaminister, tegelikult meie diplomaadid suudaksid maksimaalse mahus just seda projekti eraldi rahastust välja rääkida, et see ei peaks tulema kuidagi Eesti muude tegevuste arvelt, kas sama näiteks neljarajastest maanteedest muu taoline, sest see on ju kokku lepitud Euroopa Liidu üldise prioriteetsusega projekt, eks ole, mille rahastus peab sealt kaudu ka lõpuni tulema. Nüüd see kuluhüvitiste vaidlus, ma ei tea, kuhu te tahate jõuda selle kindlustusega, et iseenesest kuluhüvitiste debatt kerkib iga natukese aja tagant, eri suunas, kord on see ühe fraktsiooni saadik, kord teise, mul ikka tunne, et vist praktiliselt kõigis fraktsioonides on neid asju olnud, et ma isegi peaks kindlalt ei julge öelda. Aga ma arvan, et siin on võib-olla kaks tahku, et üks on see, et kui on mingisugused reeglid ebaselged, eks ole, siis tuleb neid vajadusel täpsustada, tuleb need selgeks rääkida, kokku leppida. Aga teine pool on ka see, et mina isiklikult on küll seda meelt, et võib-olla kogu see arvemajandus tuleks, ütleme siis, mina isiklikult vähendaksin kuluhüvitisi märgatavalt, aga lõpetas kogu selle tsekkimajanduse ära. Aga nüüd see on minu seisukoht, mitte ilmtingimata erakonna oma. Anti Poolamets, mis see Läänemetsa kaasus õppetund teil on? Oluline on see, et kogu seda reeglistikku järgitakse ühetaoliselt. Et on ta siis ühesugune, nagu siin Kiik välja tõi, on ta siis selline, nagu ta praegu on, aga et ei oleks prokuratuuril lemmiklapsi, kelle suhtes nagu reeglid ei kehti või siis vaadatakse läbi sõrmede. Et selles mõttes Läänemetsa kaasus on praegu oluline, et Kert Kingol ei tekkinud võimalust tagasi maksta siis kuluhüvitist ja mindi kriminaalasja peale. Et
kui ma olen ka jälginud seda, mida ta korruptsioonikomisjonis rääkis ja tal oli ju vastastunnistaja, tal on tõesti, ütleme, pahad lood minu meelest ja sotsidel on üldse pahad lood selle tõttu, sest ta on ebamugavas olukorras sellise tõsise tunnistaja tõttu ja selle kohta, nagu mina aru saan, Anastasia võib-olla täpsustab, et seal on ka nagu paberil tõendeid olemas, sest sellepärast see asi võib... Ärme süü küsimusega siin tegeleda. Jätame selle õigussüsteemina. Et ma olen selles mõttes nõus, et meil on raadio kaudu siin raske kohut mõista, kuigi kuulajate huvi võiks ka olla, et meil on ju maailmas on riike, kus on telekohtunikud ja ka raadios tegeletakse kohtupidamisega, aga Anastasia Kovalenko-Kõlvart, kas saadikud ei vajaks enda eest kaitset, et me oleme tõesti näinud Kingo lahkumist, me oleme näinud siis, kuidas Grünthal on teel nüüd kohtusse oma kuluhüvitiste saagaga, kas kuidagi ei saaks taastada seda, et Riigikogu liikmed ikkagi tegeleks Riigikogu liikme tööga, mitte ei peaks siis uurimisorganite vahet ja ka kohtu vahet käima, et oma ausat nime kaitsta? Aga peaksidki Riigikogu liikmed tegelema Riigikogu liikme tööga ja kuluhüvitisi ka kasutama Riigikogu liikme töö jaoks, et see on nagu täiesti arusaadav ja see, mida on ka Riigikohus välja toonud, et siin nagu on väga raske seda tõlgendada ja kui saadikud kardavad kriminaalasja kuluhüvitiste osas, siis võib-olla kõige lihtsam ongi siis kuluhüvitised täiesti ära kaotada. Et ma korra tuletan veel sellist asja meelde, et meil ei ole see süsteem täna ühetaoline, et näiteks ministritel on ka kuluhüvitised, aga need on nii-öelda ehk siis see nii-öelda laekub neile nii-öelda lisatasuna, et sellele siis palgale lisaks ja eks ole mitte mingit sellist nagu aruandlust ja seda, eks ole, ei ole vaja teha. Ja siis siin ongi nagu olnud vahepeal arutelu, et kas siis võib-olla Riigikogu liikme hüvitised peaks ka pimedaks tegema, et mina pooldan, et mida rohkem nagu seda läbipaistvust on, et ikkagi seda on parem, et võib-olla vastupidi ministrite kuluhüvitist peaks ka nagu avalikuks tegema. Ja mina ise näen, et see kuluhüvitissüsteem täna on arusaadav, on läbipaistev, et ma arvan, see, mida on ka Riigikohus väga konkreetselt väljendanud, kuidas need peaks kasutama, ehk siis kuluhüvitisi peab kasutama täpselt nii, et igaüks ka kõrvalt vaataja, et kui ta peale vaatab, ta saab aru, et see on reaalselt Riigikogu liikme tööle suunatud. Et ma arvan, probleem täna, mis on nagu siuke juba laiem ja võib-olla filosoofiline küsimus, et see kuluhüvitissüsteem on täna tekitanud olukorra, kus on väga suur tekkinud usaldamatus Riigikogu suhtes. Kõik need kaasused, eks ole, mis on jõudnud meil kriminaalasjadeni välja, mis on olnud meedias. Lisaks, eks ole, kogu see ressurss, mis meil iga aastaselt kulub nendele kuluhüvitistele, ega see Riigikogu mainele, et kogu see küsimus ei ole head teinud. Et võib-olla me peamegi jõudma sinna olukorda, kus need kuluhüvitised sellisel kujul peab ära kaotama. Sibul kõige lihtsam on seda teha järgmise koosseisu tarvis. Kui vaadata seda kalendrit, siis tegelikult varsti on aasta jäänud järgmiste parlamendivalimisteni. Kas juhatus sellega parlamendis mingil kujul tegeletakse palga- ja töökorralduse küsimustega või pigem kulub kogu aeg Riigikogu juhatuses praegu siis uue presidendi otsimisele? No ma pean ju tunnistama, et ma ei kuulu parlamendi juhatusse, seetõttu ma ei tea, mida ja millisel tasandil ja kuidas parlamendi juhatuses arutatakse. Aga opositsiooni esindaja Aller kindlasti valgustab teid. Minuni ei ole jõudnud need arutelud, et selle küsimusega tegeldakse ja see eeldaks muidugi ka kõikide nii-öelda parlamendifraktsioonide toetust, eks ju, et me leiame ühesuguse süsteemi, aga kui te kuulsite ka siin minu eelkõnelejaid, siis ka opositsioonis ei ole mitte kõikidel fraktsioonidel samasugune arusaam. Mõnes mõttes kõige lihtsam süsteem on tõesti see, mida Tanel ütles, et on pimendamine, vähendamine ja pimendamine mingis kontekstis, eks ju. Ma ütlen, et ega ükski süsteem ei ole õiglane, et osad saadikud meil teevad palju rohkem piirkondades tööd ja piirkonnad on kaugemal. Tallinna inimeste, või ütleme Tallinnast valitud saadikutel mõtles oleks see lihtne palgalisa, eks ju. Aga siin on ka kallim elu. Ja nende kulud on väiksemad. Need saadikud, kes peavad mitmes kohas elama, nende elu on veel kallim ja keerulisem, eks ju. Et pole kindlasti, aga see, ma ütlen, et tänane süsteem on ühelt poolt arusaadav, aga ma ei tea, mulle tundub, et me paneme tööle nii Riigikogu Kantselei raamatupidajad kui õiguskaitseorganid edasi. Ma ei tea, minule ausalt isiklikult tundub, et kui nad sellisel kujul nagu need tšekid on ja kui saadik suudab paljal ära põhjendada, et ta
tal on nagu silmarõõmuga mingil autonäitusel käia või kusagil muud midagi teha ja tema valijale see okei on, siis ma nagu ei näe probleemi, et minu meelest on see lõpuks nii-öelda valija, kes seda hindab, et kui on tööga seda kulu, sest seda on väga raske interpreteerida, millised kulud on, eks omal ajal ma arvan, et inimene nii-öelda saadik, kes toimetas, eks, et võimalikult odavalt hakkama saada, tegigi võileibu ja ostis majoneesi ja sai väga suure naeruvääristatuse nii-öelda alla sattus, eks ju, aga ma arvan, ta tegelikult toimetas nagu heas usus. Ja oleks peenisse restorani läinud, oleks kõik korras olnud. Just. Ja see ei ole ju nii-öelda mõistlik, et selles kontekstis mulle tundubki, et olgu see hindaja nii-öelda vali, et olgu need avalikud tšekid ja kui saadik suudab ära põhjendada ühe teise või kolmanda kulu ja või tema valijatel sellest probleemi ei ole, siis ma ütlen, et kui on, küsimus on millises määras ja nii edasi, et selles mõttes see lahendus ei ole kindlasti ödaline, aga see, et õiguskaitseorganid täna ennast sellega kurnavad, sest ma arvan, parlamendis ikkagi kurjategijaid sellises kontekstis ei ole. See, et seadus võimaldab meil niimoodi näpuga järgi või toimetada, et seda ma nagu iseenesest mõistlikuks ei pea sellisel kujul. Nii, Tanel Kiik tahtis debati kokku võtta. Ja nagu ma enne ütlesin, et ma väljendasin siin oma isiklikku seisukohta, et see kogu see tšekimajandus on võib-olla ütleme, see kogu see kulu sellele ja koormus ei ole võib-olla seda mängu väärt ja pigem mida võiks tõesti teha, näiteks võiks ka neid regionaalselt tõesti eristada. Ehk et ma olen täiesti nõus, et maapiirkonnas valitud saadikutel võikski olla kõrgemad kuluviitised, Tallinna puhul väiksemad, kuna tõesti need kulud ka transpordil üldjuhul on pisemad, et sellest igati mõistlik. Aga eks see on niisugune debatt, mille puhul võib jälle öelda, et ega see nüüd kindlasti oli Eesti riigi sõngküsimus. Nii et selles mõttes, et saame rakkamat, kui vaja, siis saab Riigikogu juhatus jooksvalt seda korda täpsustada, mida on korduvalt teinud, et küllap siis ma ei tea, järgmine parlamendi koosseis saab rahulikul ajal arutada, et kas see mida seal süsteemis muudab. See on see, et kastirattaga Võrust on raske käia tööl. Ma tuleks saate lõpuks siiski ühe väga põhimõttelise küsimuse juurde, nimelt siis varsti on teel parlamenti siis kogumispensioni seaduse muutmine ja see on üks huvitav mõte, ma võib-olla ei avaks täna üldse seda teise samba teemat, see on omaette vaidlus, aga põhimõtteliselt kui midagi tehakse inimeste jaoks kehvemaks, siis selle seaduse muudatuse ja jõustumise vahel peaks jääma 5 aastat, et kuhu me Eesti õigusloomes jõuame, kui seda printsiipi hakata üldiselt rakendama, et Anti Poolamets, mis juhtuks näiteks, kui inimeste kahjuks tehtavaid maksuotsuseid samamoodi hakata rakendama? No vaatame, mis meil juhtus kohe pärast eelmisi Riigikogu valimisi, et erakondade konsensusega kokku lepitud perehüvitiste tõstmine lasti momentaalselt põhja just sellel raskel ajal, kui inimesed vajasid tõepoolest seda toetust. Ja sellel on tagajärjed, eks. Aga ei olnud mingisugust probleemi, et oli konsensusega otsustatud. See ei olnud mingi mure. Nii et mina näen küll siin ohtu, et praegu Reformierakond juba näeb oma valimiskaotust ette, siis sellepärast on ka riigieelarve nii tugevas miinuses, et nüüd tõesti pärast meid tulgu veeuputus parteilt, kes on enda arvates kogu aeg rääkinud tasakaalus riigieelarvest, aga teeb teisiti, kogu aeg teeb teisiti ja siis praegu sellepärast pannakse ka oma ametnikke igale poole, püütakse takistada selle sama pensionisamba normaliseerumist meie silme läbi. Et siis, aga tegelikult ei tohiks nii pikalt jalga ette panna teiste parteide poliitilisele tahtele, et Reformierakond ei ole igavene. Tanel Kiik, on üldse mõte, et sotsidel järgmised valimised võita, võimule tulla, kui tegelikult teie otsused saavad hakata jõustuma alles 5 aasta pärast? Ja küll me need valimised varem võidame, et selles oli küsimust, aga mis puudutab nüüd seda 5 aasta teemat, et eks ta natuke naljaks välja näeb, et ma olen selles mõttes hästi nõus, et see pensionisüsteem peaks olema pikaaegselt, ette planeeritud, jätkusuutlik ja edasi, aga teisalt loomulikult on ju igal Riigikogul õigus seadusi muuta, võib öelda, et valija annab mandaadi näiteks mingile konkreetse muudatuse, jätame korra see pensionisamba kõrval, aga mis tahes valdkonnas, maksupoliitika, majandus, ma ei tea, haridusvaldkond, et siis öelda, et vabandust, eks ole, et me muudame küll viima valimist lubadus ellu, aga see jõustub nüüd järgmise parlamendi koosseisu ajal, et see on selles mõttes absurdne. Et pigem on, ma arvan, selle teise pensionisamba reformi puhul päris palju mõistlikke ettepanekuid, mis on tulnud, seesama näide, eks ole, see kiiremini lubada inimestele aasta sinna, ma arvan, 5 aasta klausel on mõistlik, see, et kasutada seda kodu tagatisena on tegelikult mõistlik ettepanek. Et need mõistlikud asjad tasub ära teha ja mitte nüüd nii väga ette muretseda selle pärast, et kes pärast meid võimule tuleb, et seda otsustab Eesti rahvas, et milline saab olema järgmine Riigikogu ja järgmine valitsus. Anastassia Kovalenko-Kõlvart, millega Reformierakond tegeleb?
no tegelikult nad ju läbi selle jah tõesti ütlevad, et neil järgmises valitsuses asja ei ole ja nüüd püüavad kõikvõimalikud seadused vastu võtta, et siis kuidagi takistada järgmise siis Riigikogu enamuse koosseisu tööd. Et ma korra tuletan meelde, et pole sellist seadust esiteks, mida ei ole võimalik tagasi pöörata, et Reformierakond teeb seda kõige paremini ja teiseks ma korra räägiks sellist nagu õigusriigi ja õiguskindluse põhimõtetest, et ikkagi ei saa üks valitsus öelda, et millised otsused on siis head või halvad ja neid kuidagi mõjutada järgmiseks aastaks. Ja teine on see õiguskindluse küsimus, et kui nüüd nad väidavad, et nemad nüüd kaitsevad, eks ole, inimesi, eks ole, pole enamasti oma valijat, aga see õiguskindluse küsimus kordagi ei tõstatanud neil siis, kui nad tühistasid või vähendasid perehüvitisi toetuse, mida nad tõstsid enne valimisi, siis vähendasid peale valimisi. Samamoodi õiguskindlus neid ei huvitanud, kui tõsteti makse, et kordagi ju sellele ei mõeldud. Sibul, ma saan aru, et kõige kindlam oleks ikkagi teist sammast kaitsta, kui põhiseadusesse tuleks see kirja panna, on nii? No tõenäoliselt on, aga ma mõtlen ainuke, kelle eest see valitsus ennast ju nii-öelda kaitsma peab, on või inimesed, millest kaitsta on selle valitsuse ja nende parteide eest, kes täna Eestit juhivad, et millegi muu eest Eesti inimesi kaitsta pole vaja. Aga selline saigi tänane opositsioonitund. Tänan saate külalisi Tanel Kiik, Anastassia Kovalenko-Kõlvartit, Anti Poolametsa ja Priit Sibulat. Saadet juhtis Mirko Ojakivi. Kuulmiseni.